Au cœur du village côtier de Nkolo, là où les vagues murmurent les secrets des anciens, naît une histoire d'amour que personne n'aurait dû connaître. Awa, fille unique du chef malais, grandit entre les traditions du clan et les rêves d'un monde plus libre. Belle, curieuse et fière, elle admire les valeurs de son père, mais dans son cœur brûle un désir de choisir sa propre voie. Chaque matin, au marché du village, ses yeux croisent ceux de Kémy, un jeune mécanicien sans nom de famille, orphelin depuis l'enfance. Kémy n'a ni richesse ni statut, mais il possède ce que les autres n'ont pas, un cœur sincère et des mains qui réparent les moteurs comme s'il voulait redonner vie à tout ce qui est brisé. Peu à peu, Awa et Kémy s'apprivoisent. Leurs sourires deviennent des promesses silencieuses, leurs rencontres des prières interdites. La nuit, au bord de la mer, ils se retrouvent sous les palmiers, là où les étoiles sont témoins de leur amour caché. Mais dans un village où l'honneur est plus fort que l'amour, leur bonheur devient un danger. Le chef malais, fier gardien des coutumes, a déjà promis la main d'Awa à Tano, le fils d'un riche commerçant, rival politique du clan. Tano, arrogant et jaloux, voit Awa non pas comme une épouse, mais comme un trophée. Quand il découvre la liaison entre Awa et Kémy, son cœur se remplit de rage et de honte. Il jure de détruire Kémy, de laver l'affront et de prouver que personne n'échappe à son pouvoir. Un soir, alors que le vent du large porte l'odeur du danger, Kémy est arrêté. Accusé de sorcellerie et de déshonneur, il est traîné devant le chef malais. Awa supplie son père de l'écouter, mais les anciens murmurent déjà. Une fille du chef ne peut aimer un fils du néant. Malais, déchiré entre l'amour paternel et la pression des traditions, ordonne l'exil de Kémy. Mais avant le lever du soleil, Awa prend une décision qui change tout. Elle s'enfuit. Dans la forêt humide de Nkolo, les tambours battent au loin tandis que le couple fuit, poursuivi par les hommes de Tano. Sous la pluie, les deux amants courent, sans savoir où aller. Leur seul abri, c'est leur amour. Leur seule arme, l'espoir. Mais le destin, cruel et silencieux, veille. Une flèche perdue frappe Kémy. Il s'effondre au pied d'un grand arbre sacré, celui que les anciens appellent l'arbre du souvenir. Awa tombe à genoux, le serre contre elle. Ses larmes se mêlent à la terre, comme pour sceller leur serment dans le sol du village. « Je t'ai aimé malgré les dieux, malgré les âmes, et même malgré moi. » « Alors que ton amour devienne ma légende, » murmure Kémy dans un souffle. Puis il ferme les yeux. Le lendemain, le village découvre le corps d'Awa, endormi à ses côtés. Certains disent qu'elle a suivi son amant dans le monde des esprits,